انا حاجة que la seule chose اللي ما نفهمهاش، على بالكم في par exemple professeur Raoult في l'équipe تاعو عنده بزاف les Algériens هكذا، كاين des Algériens، كاين des génies algériens، كاين des chercheurs، كاين المخاخ، كاين les médecins algériens. علاش ديروا des émissions وين تحبوا تحبطوا le niveau تاع l'Algérien هكذا؟ تحبوا شغل مليح الضحك، c'est vrai، c'est bien l'humour، mais l'humour il est fait pour les humoristes، parce que انت une chaîne officielle تجيب tu montres ce genre، تسمى شنو؟ تسمى كلمة تمت على l'Algérien، تسمى l'Algérien حابس. ها تقول له دخل يدك في صبعك دير الشمه، يدخل ويدير الشمه ويطلع يطلع en plus، وتقول له يتحرق ويقول لها صافي بدات تحرق. Bien sûr الشمه تحرق، والشمه ما تحرقش. Bref، شوف، واحد كيدير حاجة d'une vidéo ولا dans les réseaux sociaux ولا c'est هو c'est personnel، بصح une chaîne télé، logiquement، والله logiquement، le responsable de l'audiovisuel، le ministre de la communication، تسمى les personnes responsables، faites quelque chose. خلاص، arrêtez de nous. علاش بزاف؟ C'est trop، c'est trop. علاش تحبوا ترجعونا شغل ما كان l'Algérie ما كان والو؟ l'Algérie واش تقول؟ صفق له يشطح، واش دير له؟ C'est bon، on est en 2020، on est en 2020. خلاص خلاص، طلعوا ال niveau الله يعيشكم. الشمه بعدا الشماين. تهلاو في روحكم، السلام عليكم ليكم.